Yeah, man. Hot. A who seh Jamaicans are creative? Watch ya. Watch it. Watch deh. Bad yuh bad. Yeah, man. Hot. This is a upcoming artist from Saint Mary. Mi want unu check him out. Butcha Freestyle is wickedest thing pon YouTube, yuh know. Yeah, man, mi viewers and subscribers, mi want unu go over deh, check out him channel, like up him videos, subscribe. Yuh see mi, yuh know di thing go up. Buss a song now. Buss a song now. Wah gwaan? Buss a song now. And dem where? Today him birthday, so, and dem, yuh must seh. Buss a song, man. Yeah, how much on it? 50. Yeah, how much on dem? Eh? Yeah, how much? So mi seh, take it come out of the face. Eh? Take it come out of mi face. Take it out of yuh face? Yuh see must take out yuh face. Eh? Yo. Yo. Yuh see must take out yuh face. And dem.